Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour ozordi, Dimans le 26 Zilyet 2026. Toudabor pour konmanse, annou vwar ki annan dan bilten tanto. Dan bilten tanto, nou vwar kot Departman Lanvironnman i dir pe al konmans analiz plan nouvo lotel kot ansyen Reef Hotel. Minister Lasante in prezant progranm reform dan sekter lasante avek dernyen group travayer lo Mahé. Etidyan primer e segonder i demontre zot abilite pour lir Franse a haute voix. Lakour Dimoun Aze Pointe Larue i anim premye aktivite moutya rezyonal pour selebre kiltir dan lakominote. E pour pas lo bann detay aprezan, Minister Lanvironnman pe al konmans egzamin proze konstriksyon nouvo lotel lo sit ansyen Reef Hotel. Sa propriyete ti ganny vann an 2019 avek bann devloper Morisyen. I an 2019 ki en lakonpannyen baze Emirat Arab Ini avek propriyeter Morisyen ek en lot lakonpannyen Morisyen ti aste ansyen lotel Reef Hotel Anse aux Pins avek group lotel Beachcomber a en pri 6 milyon dolar Ameriken. Plan la, sete pour demoli bann vye striktir e batir en nouvo lotel. An 2022, devloper ti prezant zot plan pour en lotel modern avek 200 lasanm, court tenis e plizyer lezot fasilite, e travay pour en letid lenpak lanvironnman ti'n deza konmanse. Plan sa letan ti pe menm enkli de pti zil konble andeor lakot vizavi sa lotel avek lasanm lo la. Deza la, plizyer antite e endividi ti pe montre serten konsern avek sa devlopman e plan pour konblaz ti aparaman tonm dan delo. Demolisyon ti konmanse an Septanm 2025. Apre preski en an depi ki ansyen lotel Reef Hotel in demoli, devloper sa proze in soumet son plan final. Departman Lanvironnman i dir ki sa proze in fini fer son letid lenpak lo lanvironnman e plizyer endividi e antite in ganny sans pour donn zot komanter. Direkter Zeneral pour Waste Enforcement and Permits, Sharon Jerry, i dir ki bann zofisye konsernen pou fer analiz neseser e se apre sa ki zot pou anvoy zot komanter kot Lotorite Plan. Reef Hotel, anefe, nou ti esper zot submit zot plan. E la ki tou resaman plan in ganny submit. E la next step, nou bann zofisye pou fer zot assessment, fer assessment lo sa ki'n ganny submit, lo sa plan. Nou pou fer nou bann analiz, e la nou pou donn nou bann komanter avek Planning Authority. I pa neseserman en nouvo plan, me i sa plan final ki zot pe submit apre ki bann prosedir konsiltasyon piblik in ganny fer, apre ki EIA in ganny fer. So, la prezan nou, lo nou kote, nou pou analiz sa plan ki'n ganny submit, nou pou gete si bann konsern ki'n ganny leve, ki ti ganny leve, in ganny adrese dan son plan li menm. E apre nou, nou fer nou bann komanter, nou anvoy kot Planning, e si i annan lazisteman pour fer lo sa plan, i pou bezwen ganny fer. Minister Lasante in konplet son konsiltasyon avek bann travayer lasante lo son progranm reform. Sa progranm konpreansiv ki annan pour bi amelyor leksperyans pasyan, ranforsi sipor pour bann travayer lasante, moderniz servis lasante e redonn konfyans piblik dan sistenm swen lasante pei. Dernyen zour konsiltasyon ti fer Merkredi kot ICCS. Si nou travay ansanm, nou partaz louvraz, presyon pou tonbe. Parey sa de zour avan, kot bann travayer lasante ti ganny prezante avek sa progranm reform avek tenm The New Era of Care, Reform with Heart, Transforming Care for Every Seychellois, bann travayer lasante ti ganny mete dan bann group pour donn zot pwennvi lo kwa ki zot ekspekte vwar met an pratik dapre sa reform. Zis pour fer rapel, i annan senk prensip ki gid sa progranm reform. Sa i rankont swen santre lo pasyan, byennet e devlopman travayer, donn servis de kalite e pour pa kit personn deryer. Pour mwan, mon vwar sa reform ki pe ganny partaze avek nou, i en bon keksoz kot in anmenn tou travayer dan tou kad pour fer zot konnen ki zot osi zot enkli dan sa ki pe arive. De pwen enportan se kot staff welfare, ki bokou fwa nou tann bann staff kot pe kriye konman zot anvi zot pli byen ganny gete. E travayer, workforce, avek human resource, kot ki bann dimoun i santi konman sa group travayer ki travay dan Minister Lasante, ki diferans zot kapab fer pour zot menm pour demen, ki diferans zot kapab fer pour zot departman e ki diferans zot kapab fer konman en tim. E si tou sa ki nou pe dir ozordi, demen nou met li an pratik, mon asire pour dir sa reform pou anmenn en benefis. nou met li senp, nou bezwen plis dimoun ki travay dan lasante, nou bezwen plis kalite, konmsi improve the quality of dimoun ki travay lasante osi tou, kominikasyon, langaz, epi public education, dimoun i bezwen konnen osi kalite servis lasante nou annan Sesel, nou pa parey bann lezot pei, parey Lanmerik, Langleter, nou bezwen annan en pe larealite avek nou, e konnen kan nou pou vin vwar dokter, ki spesyalite nou bezwen vin vwar, e pour nou konnen konman pour pli byen servi nou resours isi dan nou pei, and also keep sa bann lide ki nou pe dir la byen. Mwan, pour mwan, sa ki mon'n war in pli tous mwan, se sa digitization e modernizasyon servis, akoz i annan bokou bann diferan servis ki pe ganny ofer, ki ankor lo nivo manual. OK, e letan nou pou digitize, an servan teknolozi, an servan bann lenfrastriktir modern, nou pou kapab ede fer lavi nou bann staff pli fasil, retir en kantite pwa lo zot, zot workload i ava redwir en bon pe, e menm fer zot servis ki zot pe delivre vin en pti pe pli smooth, en pti pe pli fasil, pli efikas, e parey nou pe koze, fer li vin information based. Sekreter Prensipal pour Polisi, Stratezi e Accountability, Sanjeev Pugazandi, i dir ki minister i apresye rekomandasyon ki bann travayer lasante lo Mahé in met devan. Tou le 3 zour, nou annan apepre 400 dimoun ki'n vini. E sa i en gran porsyon tou bann staff lasante. Pandan bann workshop, nou'n ekout laplipar bann prezantasyon, group work ki'n arive. E wi, nou pou compile en rapor. I annan bokou bann nouvo lide e fason fer, petet nou kapab eksplore, menm si nou annan bann gran tenm ki'n defini dan vizyon minis, fason pour operationalize li, i annan bann keksoz spesifik ki nou bezwen eksplore. E i annan plizyer pwen ki mwan osi mon note down. Mon pou esper sa rapor, mon pou azout lo sa rapor osi, pour nou kapab diskit plis, pour gete lekel bann gran initiative ki nou kapab dir, ek en pe plis detay ki mannyer nou kapab proceed pour siport staff pli byen. Minister Lasante i anvizaze fer sa menm konsiltasyon lo Praslin ek La Digue le 7 ek le 8 Out. Apre sa, zot pou fer en rapor ki zot ekspekte konplete an Septanm. Enn bann dernyen pli gran lotel ki'n ouver son laport, Gardens Hills Resort and Spa, ki sitye Beau Vallon, pe pandan en pe letan aksepte kliyan kot son letablisman. Pour kapab reponn demann sa bann kliyan atraver servis ki ofer, sa lotel pe rod nouvo travayer Seselwa dan diferan pozisyon an preparasyon pour son louvertir ofisyel. Merkredi le 22 Zilyet, i ti organiz en lafwar en demi zournen kot sa lotel. Sitye lo Montagne de Quincy, Beau Vallon, lotel Gardens Hill Resort and Spa i en letablisman otelye ki ofer en vi panoramik lakot Lans Beau Vallon e osi en zoli vi montanny. I enn parmi bann dernyen gro lotel senk zetwal ki ankor pe ganny konstri, kot anviron 90% konplete. Avek 62 lasanm ki operasyonnel e 12 lezot i pou pare avan lafen lannen. Lefet ki serten son bann vila in fini pare, depi lannen pase i pe pran bann kliyan. An se moman, sa letablisman i ant 40 a 50% plen, ki normal pour Sesel pandan sa letan pandan lannen, akoz napa bokou touris ki vwayaz isi. Me par kont, sa lotel i touzour bezwen ofer servis bann kliyan ler sezon touris i repran e ler i ouver ofisyelman. I pour sa rezon ki'n fer en rekritman travayer Seselwa dan diferan pozisyon. Nou le ki nou annan en pti pe plis sa ratio Seselwa dan nou workforce ki pe travay kot nou Gardens Hill. Se pour sa lobzektif ki nou'n fer sa port ouver ozordi, akoz i annan sa gran nesesite pour annan plis lokal travay avek nou dan Garden Hills. Bann sekter pli enportan pour le moman ki nou pe rode, se food and beverage, spa wellness, housekeeping. Housekeeping nou annan bokou loportinite, avek osi front office. That's bann area kle. E apre nou annan en landrwa en pti pe pli teknik, parey maintenance avek revenue. Msye Rachel i dir kot Gardens Hill Resort and Spa i ofer bann kondisyon travay byen favorab pour son bann anplwaye. Nou annan en package enteresan, parey lezot lotel, nou ofer ou food, ou uniform, ou bann lezot incentive, nou annan diferan level staff ki annan diferan benefits ki al avek zot package. E en lanvironnman kot dimoun i grandi e devlope. Msye Rachel i osi dir ki sa lotel i ofer formasyon pour bann travayer pour zot devlopman profesyonnel. Nou'n met an mars osi en kiltir, en training culture, ki tou dimoun i ganny sa lokazyon pour zot kapab grandi e devlop zot talan dan lezot keksoz ki zot fer in terms of zot job menm oubyen lezot ki konsern travay isi dan Garden Hill. E mon prezimen pour dir, ler ou vin travay isi, zot pe rod dimoun deza avek leksperyans. That's definitivman, nou bezwen dimoun avek leksperyans, me i annan osi, par egzanp, nou osi travay very closely avek Minister Lanplwa. Par egzanp, bann dimoun ki annan My First Job, avek bann lezot progranm ki Minister Lanplwa i annan, ki nou'n pare, nou annan deza bann dimoun ki nou pe ankadre, ki nou annan en progranm entansif ki nou pe met zot lo la, nou annan en training, e ki nou akonpanny zot lo sa bann formasyon, akoz nou le ki nou lokal i pran larelev. Nou annan bokou lokal ki kapab fer bann keksoz, me selman nou bezwen annan sa konfidans e sa bon formasyon ki nou, Garden Hill, nou'n deside explore sa loportinite, akoz nou war pour dir i annan sa gap la. Nou konnen pour dir i annan bokou challenge, akoz i annan bokou lezot lotel 5 zetwal ki pe ouver, me nou, nou pare pour fer en ladiferans par rekrit bann dimoun ki nou krwar i annan sa talan, sa profil ki nou bezwen. Ricardo Jean-Louis ek Stanio Baralon ti parmi en ventenn dimoun ki ti reponn lapel pour vin fer entervi pour ganny louvraz kot sa lotel. Mon vin la pour mon ganny en pe leksperyans dan bann zafer tourism, pour bann zafer pour lo bar, akoz mon papa i annan bann zafer touristik, and mon anvi ed li. So I came here pour mon annan plis leksperyans. E mon ti unemployed tou. Dir mwan rezon ki ou'n vin isi. Pour eksplik konmsi pour lakwizin, pour konn plis dan lotel ki'n ouver, apre pour ganny plis leksperyans, vi ki lotel fek ouver sa lannen. Ou en dimoun konmsi ki ti dan en lanplwa avan sa? Wi, wi. Ti pe travay Raffles Hotel, casual. Ou'n deza pas dan lotel tourism, ki mannyer ou'n ganny leksperyans pour pran louvraz? Leksperyans dan Fiji Hilton Academy avek Hilton pour 6 mwan. Apre, mon pas dan tou Hilton Hotels, baze isi, Sesel. Sa lafwar rekritman ti ale pandan en demi zournen. Msye Rachel in donn reasirans ki pou annan lezot ki pou fer pli tar pandan lannen, a longer ditan ki zot lokaliz bann pos. Sa semenn, Vilaz Prezidan Port Glaud in reouver son bibliotek ki'n vin bokou pli modern. Sa swivan renovasyon ki'n finanse par enn son vwazen, lotel Constance Ephelia. Sete manager zeneral Constance Ephelia, Msye Stéphane Duchesne, e Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, Madanm Yasmine Oumadji, ki ti koup riban pour ouver sa nouvo bibliotek dan en seremoni resaman. Sa ti dan prezans Premyer Dam Véronique Herminie, ki son lofis in osi ede pour realiz sa proze. Ted Arissol, direkter Vilaz Prezidan, travayer ek zanfan Vilaz, bann partener ek lezot envite, Msye Duchesne i dir ki sa lenvestisman in en moman lafyerte pour zot. Sa proze in kout anviron 300 000 roupi e in enplik plizyer kontrakter e osi travayer lotel Ephelia. In pran anviron 6 mwan pour konplete. Sef Egzekitif NCC, Madanm Yasmine Oumadji, i remersye Ephelia pour son lenvestisman kontinyel dan Vilaz e dan lavenir dan bann zanfan. Dan en zes remersiman de lapar Vilaz, in donn manager zeneral sa lotel en pe poster ek liv zanfan pour met dan zot kwen zanfan. First Lady osi in ganny en pe pour kwen zanfan Family House Bel Eau. Madanm Oumadji in personnelman donn kat laptop bibliotek Vilaz Prezidan de lapar bann zanfan. Dara in donn Premyer Dam bann kart ki bann zanfan zot menm in fer pour li, touzour an siny remersiman pour bann travay ki i pe fer pour zot. Annou ekout ekstre lentervansyon Msye Arissol ek Msye Duchesne kot sa levennman. En library, se vreman en landrwa kot bann zanfan kapav devlop zot bann kreativite, zot kapav vwayaze osi atraver sa bann liv. E zot ganny osi en landrwa en pe kalm kot zot kapav relax e anmenmtan travay zot bann reading skills. Donk, san ezitasyon, nou'n partisipe a se proze e parey mon pe dir, depi tre lontan nou pe travay avek President Village e se enn nou bann close partner o nivo de la kominote avek ki nou fer bann proze. Regilyerman, nou kominike ansanm pour vwar ki i annan pour fer e ki mannyer lotel kapab kontribye pour partisipe a sa bann proze la. Donk, napa bann proze spesifik ki'n determine dan lefitir, me avek nou etrwat kolaborasyon, definitivman, plizyer proze pou vin on the table e Constance Ephelia pou touzour la pou partisipe. E avek zot led, avek zot sponsorship, la nou war ozordi ki library kapab fonksyonn parey en library, kot zanfan i annan en landrwa kot zot kapab ganny knowledge dan diferan fason, atraver liv, atraver internet, dakor, e atraver bann diferan medya ki nou pou annan dan library. So nou pou ekspoz zot avek pour nou kapab, parey nou dir, pour kapab ed zot dan zot devlopman e konesans. Anmenmtan nou annan en area dan nou library osi, kot nou bann zanfan i kapab fer tutoring. Savedir kot i annan dimoun i kapab vini, fer en pti leson oubyen en pti extra class avek zot, pour ekspoz zot avek bann konesans ankor pour ed zot amelyor en pti pe zot performans akademik osi. Nou kapab ouver ozordi, definitivman nou bezwen annan en ta partner ki'n siport nou e ki ed nou, ki pe kontinyelman ed nou. OK, par egzanp, nou annan National Library e nou annan bann lekol akote nou ki siport nou. Par egzanp, lekol primer Port Glaud, nou annan lekol Anse Boileau, dakor? E menm nou annan bann lezot landrwa, parey nou dir, kot Minister Ledikasyon, son servis dokimantasyon osi, pe siport nou, pe ed nou, pour nou kapab kontinyen, parey nou dir, reste relevan an relasyon avek konesans bibliotek osi. E nou annan nou bout osi kot, konnen i annan bann game, indoor games ki relye avek library, ki ed zanfan pour aprann lir oubyen konn lir atraver zwe. Lasosyasyon Ansenyan Franse isi in organiz premye edisyon konkour lektir a haute voix. Final sa konpetisyon ti fer sa semenn pour etidyan lekol primer ek segonder selman. Sa konkour in fer an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon e lezot partner. Toujours toi, la préférée de la maîtresse. Toujours toi qui gagne le balai d'or, qui a la médaille de la chauve-souris de la semaine et qui termine premier au rallye de lecture effrayante. Dan sa konpetisyon konkour lektir a haute voix, bann etidyan ti bezwen swazir en ekstre dan en liv e lir a haute voix ant 1 a 2 minit. Alors, le loup attrapa le petit lapin et dit : « Dis-moi, mon pote, tu connais la peur du loup ? » Mais le petit lapin hurla encore plus fort. Sa konkour ti annan partisipasyon 20 lekol, sa i 12 lekol primer e wit lekol segonder. O nivo primer, ganyan sa konpetisyon ti Noah Matombe, sorti lekol primer Baie Sainte Anne. Mademoiselle Zazie, une élève, est amoureuse de Max, un élève de sa classe. Mais malheur, le premier jour de l'école, Mon vreman kontan akoz mon Miss, Miss Rosie, tou lazournen i pran mwan, toulezour pour mon practice. Menm si dan lakour mon pa le practice, mon manman i fer mon lir. E ozordi mon'n vin la pour mon tap tou, pour mon ganny meday ankor. O nivo segonder, se Jaira Franchette, sorti lekol segonder La Digue, ki ti venker. Un nuage passa devant les yeux de Marcel. Une brume voila les yeux d'Hélène. Mais ils avaient passé une trop bonne soirée pour se laisser ainsi flouter. Mon practice toulezour, napa en zour ki mon pa practice. Dan lakour, kot lekol, toulezour pe practice. Menm dan leson konkour franse, mon war mon pe practice ek bann lezot Miss Fransez, e ki mon war mon kapab fer lezot. Mon, ler mon ti pe fer mon lecture à haute voix, mon met lemosyon, e menm si mon met zes avek, e ki mon war mon fer li, apre i annan bokou bann prononsyasyon ki mon fer li. Premye fwa sa konkour lektir a haute voix i fer isi Sesel. Me i deza pe ganny pratike dan pei Losean Endyen, tel ki Madagaskar e La Réunion. Pour sa konpetisyon, Lasosyasyon Ansenyan Franse isi Sesel in bezwen an premye fer formasyon avek bann ansenyan franse lye avek sa konpetisyon. Ansenyan franse ti fer konpetisyon pour swazir en etidyan ki pli meyer dan laklas e apre ti annan konpetisyon pour swazir sa ki pli meyer lo nivo lekol. Ler in ariv lo final, la SEF ki'n swazir liv pour bann zanfan. E lekol, zot in apros la SEF pour zot kapab swazir zot liv pour zot kandida. E bann liv ki nou nou'n rode, i bann liv plito ki nou pou apel li an franse naratif. I bann liv zistwar ki rakont bann zistwar ki pa forseman reel. Lekstre, zot bezwen vin lir en ekstre. E pour zot kapab lir sa ekstre, letan zot in ganny liv, zot bezwen anmenn lemosyon, lemosyon dan sa ki zot lir, arive konpran sa ki ou pe lir. E letan ou pe lir li avek en lot dimoun, ou bezwen kapab fer ou lodyans, ou piblik, viv sa zistwar ki ou pe lir avek li. E anmenmtan, i ed zot osi pour devlop zot loralite. Loralite e debout devan en piblik osi, ki zot kapab fer bann konkour oral apre. Prosen edisyon konkour lecture à haute voix pou fer lannen prosenn. En zonm 51 an sorti Baie Lazare i dan unit swen entansif lopital Cecil dan leta kritik an rezilta en aksidan ki'n arive yer swar Au Cap, dan rezyon Reef Estate. Dapre rapor inisyal ki lapolis in anmase, sa viktim ti pe travers semen o moman ki ti ganny tape avek en transpor ki ti kontinyen ale menm e pa'n arete. Apre ki lapolis in fer lapel pour lenformasyon, en zonm aze 27 an sorti Mandarin Estate, touzour dan sa distrik Au Cap, in ganny arete e pe ganny deteni an koneksyon avek sa lensidan. Sa sispe i ekspekte pas devan lakour demen. Departman Lapolis i oule remersye tou dimoun ki'n ede avek lenformasyon kredib ki'n fer ki sa sispe in ganny arete. Bann rezidan lakour dimoun aze Pointe Larue, Anse Boileau, Au Cap e Anse Royale in pas zot apremidi ansanm kot lakour dimoun aze Pointe Larue pour en aktivite moutya. Bi se pour anmenn bann rezidan ansanm pour zot sosyalize, konn kanmarad en pti pe plis e pas en moman agreyab. Sa aktivite in organize an kolaborasyon avek Msye André Sinon, pli koni konman Skel. Ozordi ti en loportinite pour bann trwazyenm az dan lakour dimoun aze Pointe Larue, Anse Boileau, Au Cap e Anse Royale degourdi lipye e pas en letan ansanm, dyaloge e anmize. Bi sa aktivite moutya rezyonal se pour ankouraz enteraksyon avek bann dimoun aze dan diferan lakour dimoun aze. Latmosfer i oke, napa soley, tou zafer i oke. Selman, mon dir zot fransman, mon pa kapab danse mwan. Mon annan zenou pa tro term. Apre, si mon pou al soufer, pa fer sans pour mwan danse. Mon trouv li ase normal, mon trouv li ase zoli, li ase oke. Wi, se mwan, mon kontan, mon vin regarde mannyer i ete. E akoz pa tro bokou letan osi mon dan form. Si sak fwa i annan zot anvoy transpor zwenn nou, mon pou vini akoz napa pour asize tou lazournen dan form. Ou vini, ou disterb ou lekor, pe. Mon byen satisfe mannyer keksoz ki konmanse. Mon bouze, se mwan i apel danse menm. I fer nou kontan. Koumsa nou sorti en pe dan sa lakaz, nou vin promnen en pe. Sa ki kapab danse, i danse. Sa ki pa kapab, i reste asize, i gete, i fer kontan lizye. Apard ki moutya, ti osi annan bann ladans konmtoule osi byen ki sega. Sa linisyativ in ganny organize an kolaborasyon avek Msye André Sinon, byen koni konman Skill, ki son langazman pour promouvwar moutya i kontinyen anmenn bann kominote ansanm atraver enn bann tradisyon kiltirel pli presye dan Sesel. Direkter Lakour Dimoun Aze, Shinta Banan, i dir ki tou rezyon pou ganny sans eksperyans sa aktivite. Ozordi nou fer zis kat home, konmsi nou pe fer li rezyonal, li Anse Boileau, Au Cap, Anse Royale, Pointe Larue ki la. Apre nou next fer, nou pou fer sa ki dan rezyon santral e lavil. Bi se pour anmenn bann rezidan ansanm, ed zot sosyalize, konn kanmarad en pti pe plis, pas en pti moman detant ansanm avek nou bann staff, konmsi fer tou dimoun de moman lazwa ansanm. Sa aktivite ozordi in ale ziska 5 er apremidi. Ebyen, nou ariv alafen sa enn bilten. Mersi pour ki'n swiv. Bonswar.